Selâm aleyküm, turaqlı dostlar! Hoş keldiñiz bizim kanalımızğa! Bugün biz yapacaq samsa! Samsa içün bizge kerek, elmaz güne, un, reyhan, süt, tuzu, elmaz, Qıyma. Qıyma, reyhan, bu nesi? Soğan, elmaz, qara biber, reyhan, tuz, biraz tuz. Biz başlaymız. Başta hamurnı basacamız. Reyhan, toq. Hamurnı endi bastıq, endi beznen qapatacaq. Biz yapacaq qıymasını. Soğan, soğan, qara biber, tuz. Şimdi ne yapacağımız, Hatice? Hamırnı ekige bölüp başlaycağımız hamırnı açmaya, öyle? Evet. Endi üstüne yağ qoyacaq. Saracağımız, öyle? Able alacağımız, Hatice, baq, qızım, içine qıymasını qoyacağımız ve onı endi üç köşe şeklinde kenarlarını qapatacağımız, üç köşe yapacağımız, baq. Endi biz oları fırına qoyacağımız, öyle qızım? Altı samsa. İşte, sayğılı dostlar, aşımız endi azır. Aşatı olsun. Sağlıqnen qalıñız! Qoyuñız bizge çoq layki, yazıñız bizim kanalımızğa, biz qaraşır, sağlıqnen qalıñız! Ana tiline balaçıqlarnıñ sevgi aşlamaq, ana tiline qulaqları alışsın, olar evde internetten ep ana tilinde videolarnı baqsınlar, qulaq alışa ve balaçıqlar dan qolay laf etmege başlaylar. Ana tilinde laf etmek utanmaq kerekmey. Bu qırımtatar tiliniñ bütün şiveleri o bizim tilimizniñ baylığı.